darah. Tarsea ala gambar muda Haji alai dan adong bokasna Sogoni mahu hilala Dukon di dokoko putus tua Marsira dan adong alana Marsira alai dan adong bocirna Godam mai sidalianmu Dalan mulaho meninggal hona puasa yang siana jolo itu di dongkoko nasorong roham tua asa uboto hilang laho mangana holok gitu dunia nama aluhan aku itu naci ala pambahenan mo tua yang tolapa maka holongi si boruna asing molodako. Itu tadi, semoga terhibur. Buat STM pertemuannya. Marsira dan adong alana Marsira alai dan adong bocirna Godang mai sidalianmu Dalan mulaho meninggal hona puasa yang siana jolo itu di dongkoko nasorong roham tua asa uboto hiang laho mangatan walau gitu dunia nama aluhan aku itu naci ala pambahenan mo tua dan polapa maka holongi si boruna asing molodako dan polapa maka holongi si boruna asing molodako. Ya, untuk tulang kita jangan berlagu. Waktu dan tempat kami persilahkan. Langsung kita serahkan kepada protokol. Iya. Tuan rumah. Tuan rumah.